Hello friends, nadam jing u hinam? Tunia hi video khat iga vetkhom diu ti ding ham, iga ngaikhom diu ti ham kadei chu ahi ahile, vannoi leiset a mihem te kikhel dan hiche kahin seidoh nom in. Amasapen in a video hung kipat pat ahin, numei nungah mi ni melhoi tah hung potdoh lhonin, shopping a dingin ache go lhonin ahi. City mun thupi tahtah chun amani jong chun shopping a ding ache lhonin, hiche chu mun khat ahin shopping mall, hiche von kijohna ho, hiche la lut lhonin von ho ipi ipi ham akite lhonin, adei sese chu ahin kichoh lhonin, ahung potdoh lhon tan ahi. Hiche laitah chun hiche numeinu anu chun phone ahin bolin, Boinu, napotdoh, naloinu chu napotdoh ahi ahile, me ding jong hin choh paipai na, vegetable ho ahin, hin choh paipai na, chujongle atui ho ahin, hin choh tha paipai in tin asei tan ahi. Hiche chun amani jong chun vegetable market chun ache lhonin, angaicha anun ahin sei sese ho chu abonchan achoh lhonin ahinle, atui chu amu jou lhon tapon, agal gah vetna ahile, tehse khat in atui joh chu amu lhon tan ahi. Hichun amani jong adel phei lhonin, hiche tehsepu koma chun, hiche atui hi ijat jat a najoh ham tia adoh ahile, hiche tehsepu chun tupen a hi supply jong alhom jeh hin, masang chun tui khat cheng 6 in kajoh in ahivang tupen a hi tui khat 10 a kajoh jeng ahitai atin aseipeh tan ahi. Hiche laitah chun anumeinu teni jong chun aman atam val jenge, tui gup 40 in neipe lhon jengin, neipe le kalah ding, neipe le kalah lhon lou ding tin asei tan ahi. Hiche chun tehsepu in chomkhat sel alunggel kit in, jingkah apat in hiche atui kajoh in, tuchan jong customer khat jengin ahung choh pon, tua amani lele hin ahung lhonin, bargaining abol lhonin ahijongle, amani kipeh da hen lang, customer dang hung da hen lang, imcha kijoh doh da le kakile a in lang kache teng in a dinga imacha kichoh doh thei lou ding ahin ti agel doh agel in, hiche phat chun hiche tehsepu in amani kom, iba kilo ding ham, jingkah kon imacha kajoh doh pon hijongle, henge kilah lhon jeng tan tin, atui tui gup chu akhut in apeh in, khat teni koma chun ajoh tan ahi. Hiche uva chun tehsepu in jong chomkhat sel aga ngah kit in, customer mi hung ding ham tin chomkhat sel angah in, ahung lou mong mong phat chun amani ol ol in thil ho chu akisem to in, in lang ajon tan ahi, ol ol in lang ache phei tan ahi. Hiche chun anumei teni jong chun akile, akinungle kit lhonin, hiche shopping mall lang chun che kit in avon ho ima akikhel lhonin, hiche chun an ne ding restaurant lang akigo phei ton tan ahi. Hiche restaurant chun adei dei special item ho ahin aki order lhonin, tui tah in ane lhon chomkhat jou phat na chun waiter pa koma chun abill ahin thum tan ahi. Hiche waiter pa chun abill agavetsah in ahin, hiche chun amani jong sum ape lhonin, hiche waiter pa chun ale lah kit in, hiche chun hiche bill ahin pe lhon asum ho lah a chu gale ding change ho jouse chu achoi phei kit in, hiche agapeh ahile akhat teni jong chun hiche chu sum chu ala tapon, hiche sum ahin le choi sese chu waiter pa chu tips in ape jeng tan. Kilah jengin hiche nang dinga tips tin aseipeh tan ahi. Hichun waiter pa chu kipah mong mong jeng, hiche tips chu ama dinga avetna ahile atam asah val chu kipah mong mong jengin ahi. Hiche laitah chu kahin seidoh nomna ahin, hiche atui tui gup 40 a chohnan chu hiche pa koma chun tui gup chu 60 in gachoh le amani dinga ipi a loss na um deh ding ham. Hiche waiter pa koma chun tamtah sum tips a agapeh ho chu vetna ahile, hao le hao bou kihetthem thei in, genthei, mi genthei ti ho hi koiman ijin jong sep tapoi ti kahin seidoh nomna ahin. Apatna kona chanchan hiche story ngai jouse ho chunga kakipana kahin phong in ahi.